Sono esperanto I-L-O, I-L-O Somo giudicando, somo giudicando Dalla l'amore, dalla l'amore Mi va fando, mi va fando È stato giù, è stato giù Bravo è stato giù, bravo è stato giù Bi pari all'im Bez sto jest... C'ha poco estaci... Estaci... C'ha poco estaci, co... C'ha poco estaci. Ilto jest... Ilto jest... Chiamo un po'�e. ...